নমস্কাৰ মই আপিয়াল ৰহমান আৰু স্বাগতম জনাইছো এই ইউটিউব চেনেললৈ সো আজি আমি পঢ়িম ক্লাস 9 ৰ ইংলিছৰ ইউনিট 1 ৰ যেটো পয়েম দি আছে দ্য ৰোড নট টেকেন এটো এটা ইম্পৰ্টেন্ট পয়েম হয় তোমালোকৰ পৰীক্ষাত কিন্তু ইয়াৰ পৰা যথেষ্ট কোৱেশ্চন আহে ইয়াত যি এক্টিভিটিজ প্ৰশ্ন দি আছে সেই প্ৰশ্নকেইটা আমি সম্পূৰ্ণখিনি সমাধান কৰিম তোমালোকে ভিডিওটো লাইক কৰি দিবা আমাক দিছে যে থিংকিং এবাউট দা পয়েম দি আমাক এক নম্বৰ কৈছে so where does the traveler find himself what problem does he face so আমি এক নম্বৰ প্ৰশ্নটোৰ বাবে উত্তৰটো এনেদৰে কৰিব লাগিব যে আনসাৰ the traveler finds himself at a point in the woods where two roads diverge the problem is that he cannot travel both the roads and thus he has to choose one between them দুটা রুট আছে তার ভিতৰত এটা রুটে চেঞ্জ কৰিব লাগিব ৰাস্তা দুই নম্বৰ প্ৰশ্নটো দিছে যে ডিসকাস হোৱাট দিস ফৰেজ মিন টু ইউ এ ইয়েলো উড এইবিলাক এমসিকিউৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হা চাবা এমসিকিউৰ কাৰণে দিব যে এ ইয়েলো উড কোনটো মিনিং বুজায় গতিকে যত এটো থাকিব যে দা ফৰেজ এ ইয়েলো উড ইন্ডিকেট এ ফৰেষ্ট ডিউৰিং দা অটম সিজনৰ ফৰেষ্টক বুজায় দা ইয়েলো উড ঠিক আছে এমসিকিউ টাইপৰ কোশ্চেন আহিব পাৰে এটম থাকিব অপচনত মনসুন থাকিব তেনেকৈ থাকিব দুই নম্বৰ প্ৰশ্ন যে ইট ওয়াজ গ্ৰাসি এন্ড ওয়ান্টেড ওয়েৰ ওয়ান্টেড ওয়ে মানে কোনো নজোৱা ঠাই তেনেকুৱা আনসাৰ কৰিম যে দা ফৰেজ ইট ওয়াজ গ্ৰাসি এন্ড ওয়ান্টেড ওয়েৰ means that road was full of grass it was grassy মানে full of grass মানে ঘাঁহেৰে পৰিপূৰ্ণ as it has been less traveled as people have not worked on it is yet to wear out তাৰ পিছত 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন দিছে যে passing there আমি এনসারটো কৰিম যে the passing there refer to people walking on that road 4 নম্বৰ প্ৰশ্নটো দিছে যে leaves no step had trodden black answer কৰিম leaves no step had trodden black indicates that the fallen leaves had not been crushed under the feet of the travelers 5 নম্বৰ দিছে যে how way leads on to way answer কৰিম the phrase how way leads on to way means that on roads leads to another so once the poet has made a choice between the two roads he wonders if he will ever be able to return to the same spot and choose the other road গতিকে এটা road দি গৈছে আৰু এটা যদি সময় পায় তেনলে মই আন এটা road দি যাম দুটা road মানে চেক কৰিব বিচাৰিছিল 3 নম্বৰ প্ৰশ্ন যে is there any difference between the two roads as the poet described them প্ৰথমতে আছে এক নম্বৰ যে in stanza 2 and 3 stanza 2 আৰু 3 কৈছে সো আমি আনসারটো কৰিম যে no there is no difference between the two roads as the poet described them in stanzas 2 and 3 as he says the passing there had earned them really about the same and that equally lay in leaves no step had trodden black তার পিছে 2 নম্বৰ দিছে যে in the last two lines of the poem কি বুঝাইছে আমি आंसर কৰিম in the last two line of the poem the poet indicates a difference between the two roads as he say that he took the road that was less traveled by and that has made a huge difference in his journey মানে কম মানুহ যোৱা ৰাস্তাটো কবিয়ে চুজ কৰিছিল ইতে 4 নম্বৰ প্ৰশ্নটো দিছে তোমালোকে চোৱা যে what do you think in the last two lines of the poem mean looking back does the poet regret his choice or accept it answer কৰিম the last two lines of the poem talk about taking a decision and accepting its
consequences, good or bad. The poet chose the road what was less traveled by, which indicates he took a decision that people would not take generally. যে মানুহে তেনেকুৱা এটা ডিসিশন লৈছে যিবিলাক সাধাৰণ মানুহে বা বেছিভাগ মানুহে নলয়, কাৰণ বেছিভাগ মানুহে যেটোত ভিৰ দেখা পায় হেতুত যায়, কবিয়ে যেটোত ভিৰ কম অৰ্থাৎ যত মানুহ যোৱা নাই তাতহে গৈছিলে। ঠিক আছে, তাৰপিছত লাষ্টত দিবা যে he says in the last line of the poem that his choice of taking the road less traveled by has made all the difference. He does not seem to regret his choice. এতিয়া আমাক 2 নম্বৰ দি 1 নম্বৰ প্ৰশ্ন দিছে যে have you ever had a make a difficult choice or do you think you will have difficult choice to make? How will you make the choice? For what reason? এইটো ইম্পৰ্টেন্ট তোমালোকৰ পৰীক্ষাৰ কাৰণে 3 নম্বৰৰ কাৰণে। সো গতি আনসাৰটো ধুনিয়াভাৱে দিছো, তোমালোকে ধুনিয়াভাৱে কৰিবা আনসাৰটো। লিখিবা আনসাৰ যে we all make choice on daily basis, but I have not had to make a difficult choice till date. I will have to face challenges in the years to come as I grow up. Then I will have to make difficult choices. I will have to choose my profession, my area of interest, etc. I think when such a situation come, I will not just follow the herd, I will think it through, and just like the poet, if required, I will take up the unexplored paths. তাৰপিছত লাষ্টৰ প্ৰশ্নটো দিছে তোমালোকৰ কিতাপত চোৱা যে after you have made a choice, do you always think about what might have been, or do you accept the reality? So আমি answer কৰিম যে there is no point in regretting or thinking about what might have been. Such thought will always keep us in the hold of the past and never let us see the benefits of the choices we made. Accepting reality is the best way to overcome any situation. ইয়াৰ ভিতৰত তোমালোকৰ এমসিকিউ এনে ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহে যে who is the author or who is the poet of the poem the road not taken. poem অৰ্থাৎ poet কোন আছিল, এই poemটোৰ poet কোন আছিল? গতি ৰবাৰ্ট ফ্ৰষ্ট। আৰু ইয়াৰ পৰা এটা বাহিৰা এটা এনেকুৱা ধৰণৰ কোশ্চেন আহে যে where did road diverge? roadটো ক'ত ডাইভাৰ্জ হৈছিল, এনেকুৱা এটা কোশ্চেন আহে। সো এনসাৰ মই স্ক্ৰিনত দি দিছো, তোমালোকে পঢ়ি লোৱা। আজিলৈকে আহো, তোমালোকে ভিডিওটো লাইক কৰি দিবা আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবা দেই। নেক্সট তোমালোকৰ যেটো লেসন 2 আছে ইউনিট 2 দ্য সাউন্ড অফ মিউজিক, এইটো তোমালোকে স্ক্ৰিনত উঠিছে, তাতে ক্লিক কৰি চাব পাৰা, নহলে ডেসক্ৰিপচনত নহলে কমেন্ট বক্সৰ ফাৰ্স্ট কমেন্টত দি আছে, তাতে ক্লিক কৰি চাব পাৰিবা। সো আজিলৈকে আহো, বাই বাই।